Спецоперация «Лес». На Буковине задержали КАМАЗ, доверху забитый высококачественной древесиной. Кто и куда вез полсотни бревен, дуба и ели, расскажет Ольга Поломарюк. Фуру, груженную лесом, правоохранители заметили рано утром в одном из сел недалеко от Черновцов. Остановили, чтобы проверить сопроводительные документы. В накладной оказались неточности. Транспортний засіб, на якому був загружена лісодеревина, було без відповідних чіпів. На транспортному засобі було загружено 18 колод породи дуб і 36 колод породи смереки. Загалом 19 кубічних метрів деревини. 38-летний водитель КАМАЗа признался, лес вез на пилораму и фура, и древесина его собственные. Почему подделал документы, толком не объяснил. Мол, спешил и случайно взял не ту накладную. Но вот общественные активисты в этом сомневаются. Кожна машина, яка має їхати, це має мати комплекс документів. Лісопоходження. Це не то, що підприємець передав підприємцю одну бумажку, це фейкана грамота. Має бути з лісництва документ, з біржі. Там 3-4 папера має бути. В поліції відкрили уголовне производство, лес і КАМАЗ арестували. Но вот дойдет ли дело до суда? И накажут ли виновников незаконной вырубки ценной древесины? Активисты считают, вряд ли. Вони привикли, що, як раніше було, відкати йшли по різним службам, і ніхто на це не звертав увагу. Да, зараз нашуміло, зловили, але якщо справа перейде в УЗ, прокуратуру, ще ніхто не знає, що, чим вона закінчиться. К слову, высококачественную древесину незаконно пилят не только на Буковине. Так, два грузовика задержали и ривненские полицейские. Изъяли свыше 60 кубов древесины. И опять же, отсутствие чипов, подделанная документация и абсолютная уверенность водителей в своей безнаказанности. Ольга Поломарюк, Игорь Рига, подробности, телеканал Интер, Черновицкая область.